Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 29, versikulo 13 kan 14. Adda pagpadaan ti napanglaw kan ti mangidadanes kan kuana. Agpadada nga inikan ni Yahweh iti mata. Nasalakniban ti ari ti kalintegan dagiti napanglaw, mabayag to ti panagturay na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Dumngag kayo kakadwa. Nakimiting nga kadagiti head of offices. Adda ka no umay bisita. Iso adda tayo manan ti mga ipaay iti seguridad. Ray, matmaturog samat ni Mang Sator. Ray nga man. Uy, Mang Sator. Anyamat tan Mang Sator. Bigbigat nga agtugtuglep ka. Pasensyakan, sir. Nawatam jay bagak. Siya kunti mang ipalawag kan kuana, sir. Siguraduan nyo nakasagana kayo. Iti dadatang dagiti bisita. Nawatan nyo. Good, sir. Jakman mo, no apay analakahak meten nga agtuglep ita. Gagangay na taaddan idadyo. Tata, kayat yu kadinti ag-retire? Kayat kun manumeten atawan ko iti serbisyo. Urayak lang yan ti panagretirok. Imbagken ka. Tanadanon mo ti retirement mo. Angam siyak, kasladyak madanon. Agan anos ka, Ray. Ay, nagkaro ti trato na kada tayo day taabos tayo. Diya imbaga na nga da bisita sumangpat. Amok ada tayong tumot lang ti maparigat. Dilawon na ka maturog. Angam, kanayon matamat maturog di opisina na. Kasta talaga. Ay, day tati pa umaak tata. Maumaak iti day tanga ugali ti bustayo. Oy, Ray. Sir? Nakatugaw ka lang matdita. Agwalis ka man. Ha? Oh, apay akas ti reaksyon mo. Di mo kayat? Ay. Darasem! Sadot kala talaga. Apay ang agpidpidot ka iti plastik, tata? Isumat ti imbaga ti bus tayo nga ramidag. Katsika, nakaigam ka mat iti walis. Ay, pinagwalis na, tata. Aramidan tayo latta dagiti ipaaramid na kada tayo. Ay, nasakit tiriknak, tata. Naturay ti bus tayo. Kanayon na apang butbuteng nga ikatenda tayo iti trabaho no labanan tayo. No adaman rumbang ang maikat iti trabaho. Tibus tayo dahi ta. Oy! Anya ter aramiden nyo dita? Apay ngagsasarita kayo lang dita, ha? Agtrabaho tan, Ray. Talaga nga agikata kung iti trabaho. Bakat? Apay manan aya. Ay, sobran jay busmi. Aramiden nakmatan na para walis. Anya? Tila pang ibabaunan na kada kami. Ang iso, nakaturog anak aircon. Apay nga min aya adi yu ireklamo. No ireklamo may. Da kami ti madaksan. Kat? An-anusan nyo latang arudon ti kasta atrato na kada kayo? Ay, masyanak nga rod unay kani Mang Sator. Iso ti parparigatan na. Lakay, amin adakas nga aramid, ada pagpatinggaan na. Ala, maturog takit din. Masapa ka manan asumrek inton bigat. Ay, wan nga rod. Sumangpot jay bisita mi inton bigat. Kat sigurado ang maparigat kami manan. Agulawak matan bakat. Kunak tumot ngamin kan ka. Asaan kan asumrek? Sana mabalin. Itangal daw asumangpet dagiti bisita. Kan maysa, agungat ti bosmi no saan kami asumrag. Dajay ka DJ bagbagam akanayon amangungot kan mangbugkaw kan ka. Wen, bakit? Tila pang ibabaunan na kanyak. Para timpla iti kapena, para punas iti sapatos na, kan mangwashing iti kotsena.
Ray, dito'y kalaeng. Saan ang mabalin a pumanaw ka dito'y? Lumabas inton madamdama dagiti bisita. Uwan, sir. Sir. Sa dino ti ayan ni Mang Sator? Apay adamagam? Anya ti karbang ang agdamag iti kasta, ha? Damdamagak laeng, sir. Ti trabahom ti into naram. Nawatam. Uwan, sir. Nawasingam ka din tilugan ko. Uwan, sir. Nalpasen. Nagtapok pa lang, mate. Linisa man na imbag. Sir, mabalin ka di nga ginanaak pa lang. Mawawak ngaminan kan mabisina kon. Naglaing kan nga agreklamo si kaalaklakayan. Aginanaka inton malpas da ito'y trabahom. Uwan, sir. Maturugak pa lang, ha. Riingan nakto inton pumanawan dagiti bisita. Sana kadi ang mabalin nga agbantay. Total, security guardak met atalaga. Dayta ti trabahok ditoy. Dayta kinalakay mo, agwasing kalangan itilugan. Dayta laeng ti mabalin nga aramidem. Naawatam. Manang. Adda ka di pa'y lakom amakan? Aywan apay nga itakalaang nga umaymangan kat 2:00 iti malam. Inuray mi ngamin ang makapanaw jay bisita mi. Aywan anya. Da kayo gayam ti mangipapay iti seguridad na. Agorder kan ano anya ti kayat mo. Amok amabisin kan. Uwan, manang. Ay, apay nga asaan mo akadwan ni Mang Sator? Ha? Jack mo. Noan yaman ang tiim paaramid ni Buskan Kuana. Sigurado pinaglinis namanan. Uwan nga rod. Ay, abusado talaga day dya abusyo. Di pa'y lamaikat. Hoy! Adda manan. Bawal ti utang. Nagkuna nga umutangak. Amo kon ti style mo. Agorder ka manan. Ang di mo bayadan. Ipalistam to manan. Naglastog kan nga agsasao. Kaya't mo ta iparikap ko daytoy kantin mo, ha? Ay, saan mo't sir? Amumot aday to'y lang ti pagbiro ka. Agorderak iti kayat ko akanan. Ay, bayadam sir. Wen! Nya ti pagkungkunam kanyak. Awan kwartak, ha? Ay, sir, saan ka pa'y nagbayad? Ilista pa lang. Kunak man no bayadam. Bayadak to, Sige. Na. Talaga ang makaparurod daya tao. Nagalas ti ugalyo na. Kunakon kat. Utangan naman ang tikinan na. Mang Sator, apay nga adda ka dito'y likod? Binaunak manin ngamin ni boss. Nabanog akon. Hagkakapsut akon, Ray. Madlaw nga rod, nabannog ka. Madi nga mintirik nak. Ibagbagak kay ni boss. Ng pinagtrabaho naklata. Tinasayaat. Itulod kan ije balayaw. Anya ti aramidan nyo dito, ha? Oras pa lang ti trabaho, Boss, agsaksakit ni Mang Sator. Anya nga agsaksakit? Naglaing mat nga agpambarday ta alakay. Oy, ingka ituloy apunasan jay lugan ko. Boss, agkakapsutan ni Mang Sator. Itulod ko kuman ije balayda. Asino ti masurot ditoy? Siya ko ano si ka, ha, Ray? Sumubsubrakan, boss. Saan agaputa si kati, boss? Amin nga ibagam, uray madi. Katsurutan mi. Kinuwil yun akmatan, Ray. Ray, husto daytan. Di mo isagmak ti bagay, magapukan yak. Agyaman na tainyawid mo ni Sator dito'y balay may, Ray. Talaga ko maadyak pastrekan. Ngam impilit namot ngamin, taadda ka no bisita yo. Pudnong adda bisita mi, nana. Ngam sa bali mo ti imparamid ni Buskan Kuana. Pinagwashing na itilugan, kan pinaglinis na. Ay, kunakon kat.
Rumbang ngamin ko nga agikatan. Ngam urayin na kanupay mati pa nagretiro na. Ay, uray siyak nana. Kaya't kumutan ti agikat. Saan anasaya at dayjay busyo? Maday ti ugali na. Ang ala, idaw-dawat tayo. Asapay la kumata masulbar da ito'y. Maikan itinaan-anay a solusyon. Kinwelyom laang, di mo pala dinanog-danog. Ay, dayjay lang nga inaramid ko kankwana. Amangan no isun ti pakaikatak. Aglablabas mat ngaminan. Ay, sobran at talaga. Nasyanak ngamin kan ni Mang Sator. Iswadyak nalapdan ti riknak. Sa bagay, no maikat ka dita, adumot ti mabalin mo apagakaran. Bili, bakkan ka, re. Nagturad ka, Ha? Anya ti pagbilibam kanyak? Nadamag ko ti panangkwelyom ka ni bosyo. Anya? Dayta ka ti pag-iistoryaan dagiti customer ko itay ditoy. Awanon. Maikataksan iti trabaho ka. Ay, amom, ado ti maragsakan iti dayjay nga inaramid mo. Kasta ka di? Wina, tasaan laada kayo ti maperperhuisyo. Tapno amom, ado ti gumurgura iti dayjay a tao. May saak ditan. Ha? Taapay. Anya kumatibasol na kan ka. Ay nare, di mo nga minam mo. Dakkel ti utang na dito kantin ko. Kasta ka di? Katwan, no singirek, agunget. But-but ngenak pa ya. Ay, nagdakas at talaga. Eh, talaga. Iso ano maikat dito'y dayta? May saak to kadagiti maragsakan. Umuna ako na maturog, bakat. Sige, lepasot pa'y dayto'y buybuya ak anyos. Istorya amlangan intun bigat jay mabuyam adamdamag. Sige. Ay, lakay, aguray ka. Umay ka pa'y dito'y. Apay, Ni Bosyo, oh. Na-aksidente. anya? Oo, buyaam. Naidong parji kotse na itidakkel akayo idirabi eh. Nabartak ka nung anagmaneho. Ngun nga agpaiso. Tidakas na, jay kamalala na kano ti kadwana. Ay sus, dakkel apa kaibabain ang ti inaramid na lakay. Lakay, panagkunaket uray saan mo nga urayan ti panagretirom. Agikat ka ni ije pagtrab-trabahwam, tamaparparigat kamatla ijay. Sayang mati maala ka, bakit? Agasam ti panang parparigat kan kajabusyo. Agpatinggan tumot lang dayta, bakit? Kaanon tupay? Amangan no ad-addang agsakit ka laang. Amok nga dakaasi ti Diyos. Kaasyan na dagiti maikuskuspil. Awan mo't taylugan ni boss ang nakaparada dita. Saan mo pa'y kadi anadamag tinapasamak kan kuana? Anya tinapasamak kan kuana? Na-aksidente idirabi eh. Anya? 50-50 ti kasasaad na ita iji ospital. Anya? Ang mga nusukatandan ni boss. Kasta ka de. Nay, tata. Apay asaan ka anak ka uniform iti pang security guard? Amok ngamin apaglinisan naktumot lang ni boss. Ngamawan ni boss ita. Iso nga ag-uniform kan. Nalipatak paikit din na security guardak. Gaputa tila pang ibabaunan kanyak ti boss tayo. Ita, may sakaan anay a security guard. Kat saan kat aparalinis? Anya ngay tinapasama kiji opisina yo, lakay. Awan pa'y laang ni boss mi. Iso ka di pa'y lang ti Bosyo. Adu ti mga ibagbaga aso katandan. Rumbang laang. Kay kayat nimot Kita man laang anya lakay.
Talagang ada pagpatinggaan ti amin a kinadakas dito rabaw ti daga. Wen, bakit? Panagkunak, nagpatinggan ti kinadakas ti bosyo. Ay nalakay. Isumat lagayam nga impaplancham day ta uniform mo apang security guard. Taday tamat gayam ti isuot mo itangal daw. Huwag, bakit? Medyo nabayag mat ajak inusar na ito yung uniform ko. Kasano mo nga men, kat paglinlinisan na kamot day jay busyo. Ije opisina ni Apo Gobernador ti pagbantayak ita. Ah, ay na, nagsaya at lakay. Kat sapay la ko ma, tadan baro abos mi. Si kakadinday tamang sator. Dandanisaan ka nabigbig ah. Si kakit dimit. Apay kumadinak mabigbig. Nagpapukis ka nga men. Kan naka-uniform ka. Amom ka din o asino ti boss tayo? Sino katandaan jay bus tayo. Nasingpet jay insukat da. Kasta ka de. Saanan ang makapagtrabaho jay sigud abus tayo. Naka-wheelchair ita. Napakaruan nga rod. Maamam mo tayo kano madamdama jay baro abus tayo. Ay, sapay la ko mga rod. Tatalaga na singpet ti baro abos tayo. Wen, tata. Inta ka rodan. Agkita tanto inton malpas ti duty ta. Agpada ta naka-uniform ita, tata. Nagmayat akitaan. Kan nagmayat tirik na. Baron ti boss tayo ita. Naragsak ti agtrabaho no kastoy. Ti mangidadaulo nga ammo na arespetaran dagiti adda iti babaan na magunod nanto ti pammadayaw. Respetuam ti sabali a tao tapno ammo da kamet nga irespeto. Papagayam, ditahan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan ana itampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.